بسم الله الرحمن الرحيم. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь: «وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق», аьлла. Ахь кхайкхам бе нахе хьаьж де аьлла, уьш а, гӀаш а богӀур бу хьуна, шайна тӀехууш мел йолу хӀуманна тӀехиъна а богӀур бу хьуна уьш а, хӀора маьӀӀера, хӀора генахь мел йолуш йолу маьӀӀера хьагуллур бу хьуна и нах, аьлла, омра дина АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха ИбрахӀимас, Ӏеламнаха шайн тафсирашкахь ма-аллара, ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Я АллахӀ, я Рабби, وما يبلغ صوتي», аьлла, сан аз мича дӀакхочур ду аьлла. Ша КаӀба йина ваьллачу хенахь, иза КаӀба йина ваьллачу хенахь АллахӀа дина ду цуьнга и омра. ТӀаккха вайна ма-хаъара, тахана хӀокху Маккахь хьо араваьлча, го баьккхина лаьмнаш ду-кх. И КаӀба йина, ас хӀокху меттара мотт йоху гонахь цхьа а адам дац. Ас хьаьнга дӀакхайкхор ду, сан аз хьаьнга дӀакхочур ду аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла-кх цуьнга: «أذن وعلي الإبلاغ». ДӀакхайкхаде ахь, и нахана дӀакхачадар суна тӀехь ду хьуна аьлла. ХӀокху аятанах вайна билгал долу, тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна цхьаъ омра динехь, и хьайн омра тӀехь хьо чекхваьллачхьана, цунах йолу чаккхе юй, цунах йолу результат эр ду-кх вай, иза АллахӀигахь ю иза. Ахь оцунна сагатта а оьшуш дац иза. Дала а, пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-боххура хьо некъа тӀе дӀавоьдуш хилчхьана, цунна дика хила йолу чаккхе, цунна результат иза АллахӀигахь ю хьуна, цунна ахь сагатта дезаш дац хьуна. Иштта а, масалан, вай масал далийча, Муса, Ӏалайхиссалам, Дала Ӏазза ва Джалла цуьнга оцу ФирӀавнах кӀелхьарвалархьама, цуьнга де аьлларг хӀун дара? Оцу хӀорданах Ӏаса тоха аьлла-кх цо цуьнга. Оцу хӀорданах Ӏаса тоха, тӀаккха хьо кӀелхьарвер ву хьуна, кӀелхьарвала некъ карор бу хьуна аьлла. ХӀун хилча тахана адамиге аьлча а дуьхьа, суна сахьтехь, тамашийна хетар дара-кх и хьаннина боккха хӀорда чу Ӏаса тоьхча, некъ муха беллар бан. Делахь а, Мусас, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна дина долу омра тӀехь чекхваьлла-кх иза. Шега де аьлларг дина цо, АллахӀа шега де аьлларг дина цо. Оцу хӀорда чу Ӏаса тоьхна цо иза, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и хӀорда бекъа а беккъа, оцу чухула кӀелхьарваьккхина Муса а, цуьнан къам, цул тӀаьхьа ФирӀавн а оцу юкъа баханчу хенахь уьш хӀаллакбеш. Иза ду тахана бусалба нахана хаа дезаш дерг. Тахана а хьо даӀват деш вуй, я хьо даӀват дан дагадеаний хьуна, ахьа цуьнан чаккхе суна, ас хӀун пайда бийр бу бохуш хӀума хьуна дагадаа дезаш дац. Ахьа хьуна Дала тӀедиллинарг хьо кхочушдеш хилчхьана, цунах болу пайда АллахӀигахь бу хьуна. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.